Monsieur le Premier ministre, Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, Monsieur le Président de la République, Monsieur le Premier ministre, Mesdames et Messieurs les ministres, Madame la maire de Paris, Mesdames et Messieurs les parlementaires, Mesdames et Messieurs les élus, chère famille Belmondo, Mesdames et Messieurs, Jean-Paul Belmondo était de la famille. Frère, cousin, oncle, ami séducteur, père hors norme, héros aux 1000 visages, dont la carrière charrie 1000 vies, dans lesquelles nous retrouvons tous un peu des nôtres, et qui ont scandé 6 décennies de vie française. Mythologie d'une France heureuse, où la jeunesse prit tous les droits, des temps d'insouciance, puis des temps de doute. 6 décennies de cavalcade à nos côtés. 6 décennies de théâtre et de cinéma d'abord, où il embrassa tous les gens. La gueule que l'on voulait voir dans les salles obscures, la gouaille qui réchauffait les soirées télévisées des Français. Belmondo fut la figure qui transperça les styles, traversa les époques, cassa toutes les barrières. D'abord icône de la nouvelle vague avec Jean-Luc Godard, puis François Truffaut, star inégalée du cinéma français et populaire avec Henri Verneuil, Gérard Houry, Philippe de Broca, Jean Becker, Georges Lautner, Louis Malle, Deray, Philippe Labro, Claude Lelouch et tant d'autres. Homme de planche avec Robert Hossein et Bernard Murat. Présence inoubliable des inclassables Jean-Pierre Melville, Alain Resnais, Claude Sauté ou Claude Chabrol. Il fut tour à tour génial improvisateur et servant des dialogues sans égal. Les jeunes premiers des années 50 pouvaient laisser place aux films vrai de la nouvelle vague. Belmondo était là. La couleur pouvait définitivement supplanter le noir et blanc. Belmondo était là. Hollywood pouvait briller, ses vedettes conquérir l'Europe. Belmondo était là. Avec sa bande du conservatoire, Annie Girardot, Michel Beaune, Guy Bedos, Bruno Kremer, Jean-Pierre Mariel, Jean-Pierre Mocky, Claude Rich, Jean Rochefort, Philippe Noiret, et bien sûr Françoise Fabian et Pierre Vernier, aujourd'hui à nos côtés, il ne cessa de se renouveler, se réinventer, et ce faisant, de conquérir les générations successives. Il est cette présence avec laquelle on vieillissait de film en film, de style en style, toujours le même, toujours changeant. Jean-Paul Belmondo a vécu à nos côtés cette vie française. Passeur, entre Jean Gabin, Pierre Brasseur, quelques autres, et les nouvelles générations, immortel non seulement par ses films, mais parce qu'il enseigna son art de la scène et du jeu à vous, Jean Dujardin, Antoine Duléry, Richard Anconina, Gilles Lelouch, qui était devenu sa nouvelle bande et qui est là, en cet instant, pour reprendre son flambeau. Belmondo fut le visage de tous les bouleversements de nos 30 glorieuses. Sans prétention, sans jamais chercher à porter une thèse, juste être là, incarné. Un jour prêtre assiégé par les interrogations métaphysiques dans Léon Morin, un autre, industriel et patron de presse, héritier venu d'Amérique, critique acide de la société de consommation dans le corps de mon ennemi, espion superbe en mission au Mexique sous la légende bancale d'un écrivain perdu, flic, voyou, magnifique, toujours. Jean-Paul Belmondo habita la France. Tous ces lieux que sa démarche chaloupée, son sourire lumineux ne cesseront jamais de peupler. Nos Champs-Élysées, sur lesquels
fut abattue la tendre crapule d'About de Souffle. Ce château de Maintenon qui servit de décor à la fin de parcours du professionnel. Cette Riviera azuréenne qui résonne encore de l'élégance du mi-flic, mi-voyou. Ces rues de Marseille, qui ne sont pas seulement celles de l'Escoumoun, mais le théâtre dans lequel l'ombre de Bébel restera à jamais mêlée à celle d'Alain Delon, seul complice à sa mesure. Ce village de la Côte Fleurie et tant d'autres, et les trains qu'il emprunta, et les gares qu'il arpenta, Nantes, Besançon, Lille, Lisieux, ces rues, ces places, ces paysages de France. Capable de refuser une statuette des Césars parce qu'elle n'avait pas été conçue par son père, et de passer des heures au chevet de sa mère aveugle, lisant des pages et des pages de ses romans préférés. Il fut le père exemplaire qui, pour élever ses enfants, n'hésitait pas à refuser tout tournage, en juillet comme en août. Et le grand-père, que vous venez un instant, avec émotion, de décrire. Belmondo, c'est la tendresse. Parisien au sang italien, amoureux de la langue grand siècle autant que de l'argot parisien, tendre, turbulent, bourgeois boxeur, athlète incroyable, criblé de fêlures, Jean-Paul Belmondo raconte nos contradictions, nos failles. On aime sa solitude, son goût du risque, l'élégance de sa joie, son style. À chaque fois, il fit la chronique de nos vies. D'un monde triste et gai, tendre et cruel, réel et surréel, terrifiant et marrant, nocturne et diurne, solite et insolite, beau comme tout. Au fond, c'est peut-être Pierrot, qui, dans sa douce folie maquillée de bleu, parlait le mieux de Belmondo. Et si, malgré le chagrin, il nous faut sourire ce jour comme vous n'avez jamais cessé de le faire, c'est parce que nous savons que vous continuerez de nous accompagner. Il nous suffira, pour retrouver votre gouaille solaire, de pousser la porte d'une salle de cinéma, d'allumer une télévision, un écran. Alors, à nouveau, la magie opérera. Et depuis le siège passager d'une voiture rose avec des étoiles vertes, nous pourrons crier que finalement, nous aimons la mer, nous aimons la montagne et nous aimons la ville. Rien à foutre. Sur la place du Trocadéro, nous vous suivrons dans une poursuite endiablée, au volant d'un cabriolet. Et dans les rues pluvieuses d'une station balnéaire normande, nous nous livrerons aux joies d'une corrida nocturne, d'un feu d'artifice improvisé, et nous entonnerons quelques chants arrosés d'un doux parfum de Yang Tse-Kiang. Et au creux de notre oreille, on entendra peut-être murmurer ces vers écrits par Cyrano que tant de fois vous avez incarnés et qui résonnent si fort en ce moment. Et puis mourir n'est rien, c'est achever de naître. Alors, j'en suis sûr, votre visage s'illuminera de ce sourire inoubliable. Sans amertume, jamais. Sans plainte. Juste là. Et comme un glas, sonnera ce mot que tant de fois vous prononciez pour signifier tous les autres que vous ne pouviez plus dire. Voilà. Voilà. Adieu, bébé. Vive la République.